Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn ti liɛŋ kä ruacni kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyiɛk. Ɛ kɛ jɛn gua̱th mɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ, ruac mɛ bɛ rɛy wecä kä Unity State. Nɛmɛ ɛ report mi pay no̱o̱ŋ, ɛ report ɛmɛ pay no̱o̱ŋ, ɛ jɛ report danɛ banɛ liŋ. Ɛnɔ, ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ mec ti cuɔp kɛ 221 ti ca kɛp kä Unity State. Banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl, kɛ kɔrɛ banɛ mi dan lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ guic. Kɛ go̱r kɔn ɣöö dee kɔn mi ci tuɔɔk, ɛŋu mi ci tuɔɔk mi kɔ ti tëëkɛ mec kɛn nɛn yɛn kɛ ti. Kɛn mec tin kɔn ca kɛp kä Unity State, kap kɛ kɛ civilian ni. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan kap kɛ kɛ jɛn dan bi kɔn liŋ kiɛ kap kɛ kɛ di kiɛ ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Jɛn dan bi kɔn liŋ kɛl. Di yɛn ɛn ɣöö tekɛ thi̱n mɛni mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, mac ti di̱t ɛmɛ, mɛni mec ti tiɛn tɔ̱tɔ̱, ca mec tɔ̱ ca kɛ kɛp ɛ kumɛ, kumɛ ti rɛy wec ɛn gua̱a̱th mi kä Unity State. Banɛ jɛ ku liŋ kɛɛl, a duɔ̱ɔ̱p diɛn mɛ kap kɛ kɛ mɔni, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ jɛ nyuak a yɛ kɛɛl, kɛ go̱o̱r kɔn banɛ mɛ dan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec ɛn gua̱a̱th mi banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ kä jɛn mi ci kɔn liŋ ɔni, mɛ lɛ rɔɔdɛ jɛn ɛ. A wa ɛ report ɛmɛ mi cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn, no̱o̱ŋ kɛ ti̱ti̱ no̱o̱ŋ kɛ kɛ, kiɛ report ɛmɛ kɛ mec ti kap kɛ kɛ cäŋ Christmas kä rɛy wec kä Unity State. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn kap kɛ mec kɛ jɛ wa kap kɛ kɛ gua̱a̱th dan kɛ go̱o̱r kɛ jɛn ɔ bi Unity State bɛ ti kɛ mal. Ɛnɔ, mi ci kumɛ cɛ wä rɛy wec ɔ kɛ jɛn Christmas dan, kɛ New Year, kɛn ben kɛ New Year celebration, cua lat ɛn ɣöö nɛnɛ, cua mec diaal ɛn kɔn ti ten ɣa̱li kiɛn ti kɔn ca ji̱ŋ mec ti tɔ̱ cua kɛ kɛp. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛ kap kɛ kɛ, ɣöö ca guic ɛn ɣöö ɛ kɛn nɛy tin kɔn ɛn dɔ̱ŋ ɛ yar kɛ wec, kiɛ tin la wec la kɛn a tuk ko̱ri kɛ cäŋ Christmas kä kɛn ɛ cäŋ New Year kä. Ca report mɛ ca kul no̱o̱ŋ ɛn tämɛn ɣöö ɛ mëë ci tuɔɔk kä Unity State, ca lat ɣöö ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn ɛ ruɔ̱n ɛmɛ ala ruɔ̱n 2025, ca lat ɛn ɣöö thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk thi̱n kiɛ thilɛ nɛy ti ci nyieny thi̱n, nɛmɔ ca jɛ lat ɛ kumɛ. Ɛ kɛn ci rɔ̱c na tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kumɛ cɛ action cɛ jɛ ka̱n kɛ ɣöö cɛ mec ti ti cɛ kɛ kɛp. Kɛ mec ti tɔ̱ ni tekɛ thi̱n mɛn PKM ni, te mec ti tiɛɛn tekɛ thi̱n cɛ mɔ naan nɛn yɛn kɛ, kiɛ nɛn yɛn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn thur nɛmɛni. Diɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä ti diaal ti mac mi di̱t thi̱n kɛn mec ti di̱t kɔ̱kiɛn kɛn mec tin kɔn ca kɛp. Kɛn mec ti tɔ̱ ni ti cuɔp kɛ 221, kɛn mec tin kɔn ca kɛp rɛy kumɛ kä Unity State, kä nɛy ti kɔn ti la civilian ni. Kɛ ɣöö ɛn civilian ni gua̱a̱th ɛmi wa kɛn ti kɛn kɛ mec ti ca kulɛ kɛp kä kɛ. Ca lat ɣöö nɛnɛ gua̱a̱th ɛmɛ wa Major General Pul Jaŋ, cɛ ti̱ti̱ cɛ kä guic ɛn ɣöö ba security ba jɛ rialikä kiɛ ta̱a̱dan dee wecda te mal kɛ jɛ. A cikɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ kuɛn inɔnɔ. Ɛ kɛn in tämɛ, report dan kun in thop rɛy kumɛ kɛn ɣöö ala ka̱m in nyi kɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ jɛ kɛ kɛp, kɛ ɣöö dee mal dee ra tëë thi̱n. Ɛ kɛn cikɛ security mi ro̱ŋ ci kɛn rialikä kä Unity State, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cikɛ lat kɛ jɛ. Ɛ kɛn cikɛ mec ci cop kɛ 221 ci kɛn ɛ kɛp, ci kɛn 2 PKM, la 2 PKM ci kɛn kɛ kɛp, kɛ pistol kɛl, kɛ machetes ni la yam, cikɛ yam bä ci kɛn kɛ kɛp, ci kɛn biɛth kɛn muni ci kɛn kɛ kɛp, kɛ ŋuamni ti ŋuan tin kɔn tin yar kɛ community kä Unity State, ci kumɛ jɛ lat ɛn ɣöö ci kɛn kɛ kɛp kɛ tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn mi jak Unity State ko ba tekɛ mal kɛ jɛn ruɔ̱n 2025. Ɛ kɛn ci kɛn report nɛnɛ, kɛn cäŋ a ko̱r mi ci tuɔɔk thi̱n kä Unity State kɛ jɛn Christmas kɛnɛ New Year, ɛ kɛn thilɛ jɛ. Ɛ kɛn thilɛ riɛk mi ci tuɔɔk ko ca ri diaal ɛn kɔn tin yar kɛ wec, ca kɛ kɛp tin nɛnɛ kɔn tin tekɛ tɔ̱tɔ̱ni. Ɛ jɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat ɛ lo̱ ca mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mɛn go̱r kɛ ɛlɔ̱ŋ duŋ mi dɔ̱ŋ la na cua lɛt kɛ lo̱ bɛ ko̱r bikɛ thil, ɛ bi rik bikɛ thil, bi naath bikɛ cu cieŋ kɛ mal dee ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛmɛ ɛ mi ci kumɛ jɛ lat rɛy wec ɛn gua̱a̱th ɛmi, ɛn ɣöö ci kɛn mec ɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ kɛp. Tin tet kä nɛn tin kɔn in dɔ̱ŋ la rik la ka latkɛ. Ɛ jɛ lɛ dan ɛ go̱r dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱r jɛn ɔ der jɛ nyuak ɛ naath in kɔ̱kiɛn. Ɛn bye bye.